Nok ganani pukhirio bayabrok bai baksa tukunani thangwi twio kulugwi thwikha bisichi omorni khoroksa chwrai, bini mung Tanbir Hussain. Twio kulukmani chati nwichini yagulo pukhirini twini bisingo naitugwi mankha bono nokni bororok. Patimung phasal diporo Udaipurni Khilapara amchaio. Phasal diporo Udaipurni Khilpara amchaio nok ganani pukhirio bayabrok bai baksa tukunani thangwi bisichi umorni khoroksa chwrai twio kwlwgwi thwimani patimungo belaino khakhamao kwlaikha nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Twio kwlwgwi thwinai cheraini mung Tanbir Hussain. Bayabrok bai baksa twi, repeat. Bayabrok bai baksa tukuwi tongmani jorao twio kwlwgwi thangkha Tanbir Hussain. Bono twio kwlwkmani nugwi dodoro bini nokni bororokno thangwi saikha bo bai baksa tukunani thangnai cherairok. Aboni yagulo pukhirini twio naituknani chengkha bono nokni bororok. Paithago twio kwlwkmani soti nwichini yagulo pukhirini twi bisingo naitugwi mankha bono nokni bororok. Aboni yagulo talangwi thangkha bono Udaipur sakham nogo. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Tanbir Hussainno thwikha hwnwi saimankheno chirikhogwi kaplaikha buma buphano khobwi bini nokni joto bororok. এই তো পুকুরে নামছিল স্নান করার লাগি। স্নান করতে এর নাম কি? আমার সঙ্গে নামছে। আমার সঙ্গে নামছে, আমরা গাটলার সঙ্গে পুকুরে ছোটো মাছ ধরছি। তারপরে আমি উঠাই বসি, আমি কিছু পিছন দিয়ে আয়া পড়ি। আমি তো আয়া পড়ি, আমি আয়া বসি। তারপরে তো কতক্ষণ পরে দেখি আমার ছেলেটা আইয়া টুকাইতেছে, এরকম পাইতেছে। তারপরে তো পুকুরে নামছে, পুকুরে নামে টুকাইছে, পুকুরে ভিতরে পাইছে। এর নাম কি? তানভীর, তানভীর। কোন জায়গায় ঘটনা হয়েছে এটা? খিলপাড়া। বাড়ির পাশেই পুকুর ছিল নাকি? আনুমানিক বয়স কত? 10 বছর। তানভীরের টাইটেল কি? বয়স কত? 10 বছর। 10 বছর। আপনার সঙ্গে জলে স্নান করতে গিয়েছিল নাকি? তারপরে এমন ঘটনা? আনুমানিক কিছু কতক্ষণ পরে? 15-20 মিনিট, 20-25 মিনিট পরে। তারপরেই দেখতে পেলেন মৃত? তারপরে তো আমি পুকুরে নেমে ঢুকাইছি। এবার পুকুরের মধ্যে পাইছি আর কি। Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Tanbir Hussainni mangkwthwi. Phiyaba patimungno twiwi belaino khakhamao kwlaikha nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.